The word of the day is Gosta Gosta Nha fidju gosta di Nha fidju gosta di. N gosta txeu di bo. N gosta txeu di bo. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.